Ólafur Haukur sá 27. í rauninni, að því minnir. Fá eitthvað við sem að Pétur. En Pétur þarf að glíma hér til sigurs? Ólafur nægir jaglími, ég held nú Ólafur glímir aldrei upp á jaglími, hann glímir alltaf upp á vinningu. Og Ólafur auðvitað allar að vinna. En það þá spurningin hvort Ólafur vinnur núna belti í þriða sinni eða hvort að Pétur verður annar maður til þess að vinna beltið í sjötta sinn. Pétur gefur Ólafur gott rúm. Hér eru úrslitin ráðin. Ólafur Haukur Ólafsson leggur hér Pétur Yngvasson að felli. Og hlýtur þar með Grettisbeltið. Þetta í þriðja sinn og hann hefur ekki unnið. Sjá þetta nú hér aftur. Mikil átök. Kippur hann upp í glæsleg klóbrat. Pétur nær ekki að koma við handvörn. Þetta var mjög snöggt.